Kardom pajirlo, anuttin abangphutin aphanta kardom. Kardom. Te pini ilitum ladak Mahamaya Arnam aphan ning kachingsam arat do-an, do-an arat tame pini methang akam ajat, methang ahem asai do-an pini che-o tekang pen pini ladak Phi Mahamaya Arnam aphan aning kachethe mate aning kachingsam mate kachinghon kedo ajoklo. Lasi labangso ajoine pen pini ladak ilitum Arnam arni aphan kechordom mate kachiningri. Lasi pini kadokave abangphutin ta Arnam aphan kamatha abang mate abangphulo. Lasi nelihin pen kethan ponji mate nelihin pen kachiningri ponji pini ilitum kachetong arat do-an, do-an arat aphanta nelihin pen kachethan ponji pu alam ke lalo. Si ilitum Arnam aphan araji amumang chinine mate Arnam aphan ilitum theklongle. Lasi labangso pirthe along Arnam konatsi kedolo? Lasi labangso pirthe along ilitum Arnam konatsi kedolo? Non ilitum Arnam aphan chinine ajok methang methang asengkum kangthir chikimsi linggo aphan chorlonglo mate bujarlo, Arnam picture chonangdampo, bangso picture aphansi Arnam ning aklong pen ning kangsam ilitum chiningrilo. Si labangso Arnam ahirjume Arnam ke nangchechinidunlo, nephansi nangkroilo, nephansi nangkardomlo, nangchechinidunlo. Lasi labangso nangchechinidun ajoksi ilitum a-picture aphan le ardom setame ahirjumelo, lapen linggo aphan le chordom, arlong aphan le chordom ta ilitum Arnam ahirjume kelo. Laso ahirjume along ke Arnam chechinidunlo. Setame Arnam konatsi dolo? Arnam kedo adim ilitum chinidak nang kena. Arnam kedo, Arnam atur, Arnam ajakong, Arnam ahirjume ilitum chini pame nang kena. Labangso chini pame thekthe pulo tangte ilitum arloso ningve Arnam aphan chordom. Mate kaike ilitum Arnam aphan choningri setame Arnam ahirjume lok thekthe mate Arnam atum itum aphan ahirjume nangpipe. Lasi ilitum Arnam kedo adim lapen Arnam ahirjume, Arnam ajakong konatsi dolo laso pirthe along, laso abang ilitum chini pame nangji lapen chinidak nangji. Lasi pirthe athak along ke Arnam kave adim avelo. Thengpi thengso along ta Arnam dolo, langroi langjeng along ta Arnam dolo, longku longdang along ta Arnam dolo, inglong arlok along ta Arnam dolo, nahok setame Arnam dolo. Ilitum sengkhon kangthir alo tengai nangne, hidi ajo le chordom seta Arnam ladak dolo. Lasi Arnam nahok ta dolo, bonseta Arnam kepado kangthirnei adim kodaklo. Lasi Arnam kepado pirthe athak kangthir nang mate ining arlo thir thulang. Ining aklong adim keme, ining aklong adim keklar, ining aklong adim kangthir along kaike setame ilitum Arnam araji chipikit nangji, lapen Arnam aphan kroithip nangji, Arnam aphan ilitum kaike setame mathathip nangji. Lahenlo Arnam adim aklong kemenei, lahenlo Arnam akangthirnei, lapen pirthe pen anparta ako pirthe dolang. Pirthe pen anpar pirthe konatlo kedo? Labangso abang ilitum chini pame nangji, pirthe pen anpar pirthe ibang arjok. Lapen ining aklong. Lahenlo pirthe. Lasi ilitum Arnam aphan kekroi nangji pulo tangte, kroi pame nangji. Monit, kadokave ta monit, kadokave ta Arnam. Arnam dokoksi anuttin abangphutin ta choklem thekserlo. Anuttin abangphutin ta matha thekserlo. Hem rit apiso aso mate, hem rit apenang asomar mate, lahai kadokave choklem chodam ilitum hem rit ta chelana thekserlo. Lasi anuttin along ta Arnam ahirjume dolo, lapen anuttin along setame Arnam dolo, lapen gyan dolo, lapen asokti dolo. Lasi ilitum kadokave setame hem komatsi ilitum aphan nangpidun bang doma, methang chokdak chot pensi hem rit kesomar kadokave chepatheklo, cheparelo, la. Lasi lake konat penlo ahirjume kelo, ining aklong penlo. Ining aklong pensi Arnam ahirjume longlo. Si ilitum kamatha thek apotlo. Ilitum kaike sitame Arnam aphan munchithip apotlo. Lasi ilitum Arnam ahirjume kerongsi, anuttin abangphutin ta lapuson kechoklem cholam ajakong dokoklo. Balu ketok kacharli atum sitame ketok kelang, kethek kere ajakong dokoklo. Apun kechok achak achok atum ke bang kethe MDC, MLA, MP, CEM, EM manlo. Lapen apun achak kechok thu atum ke bang boleng avarsai, bang ukir kirani, BDO, lahai kadokave officer manlo. Lasi lake konat penlo, Arnam ahirjume lo mate aning aklong kematha keme apotlo. Aning aklong thirthip kamatha apotlo. Lasi, imethang ta chechini, pi apotsi ne porhi thekthedetlo. Ne kematha chokchedet apotlo. Neke school kedun ke sung-ong pusi kepulo. Ne osomko school dun ahut. Komantu si laso school kedun jo, prapoma. Ne kematha sung-ong, porikha nanglelo tangte neke mukhosto kori nangpo. Penap thekdunde pulote sir nephan nangchengpo. Ne sungpiklo laso school porhi ahut. Lason kamatha bina apotsi ne thekthedetlo. Lapen lason kamatha kave, bang kamatha thip ajakong atum ke, jat pen ne bor-i kirsanpo, ningve ningje ningje sitame ne laso aproshno laso uttor, ne kadokave ne thekvek nangji lapen penap ne thekvek nangji pu kamatha thip ajakong kedo atum ke bang non ta, bang officer kirani man-etlo. Non sitame bang arleng kethe man-etlo, CEM, EM, MAD, MDC atum kemandet ta kamatha ajakong thirthip apotlo. Thik lason athak itum sitame, school thekthip pusitame itum ta isi kamatha ajakong dothulo. Kamatha ajakong kopilo, isomar aphan itum chepathek theklo, isomar aphan chelana theklo, ehem erit itum chepangcho theklo, te la ta ison ajakong. Isi ajakong. Lasi anuttin along sitame isi kamatha ajakong do. Lapen anuttin along ta Arnam ahirjume do. Si itum la-an amonit kachetong along sitame itum arje kaprek. Komane chingni jot do ma? Ave. Komane isivet arje ason ta hini bangthom do ma? Kata ave. Te ko lake kopi apotlo? Pirthe lo. Mate nangtum non kadokave do-an arat tangte ne nangning nangnep un-e. Nangning chini, anuttin along ta kamatha kaprek kaprek dolo. Thik lason thasi arje ta kaprek kaprek lo. Do la ta atomo, bonseta pini chethan nanglo. Laso arje kaprek kaprek atomo jongsi ne nangthanlo putangte lake, neli wes lam thandet po pini arloso ke. Lasi mo arnisi chethan thulo na, ne laso arje kaprek kaprek kopi apotlo. Aning kamatha kaprek kaprek kopi apotlo. Ne laso akahini abang mo arnisi itum Arnam ahirjume pen puthot kadokave rat chetonglo na, kejut pen kecheng neli wes arjap si ne bontai si ne laso alam thandet po. Tapi anuttin ta nangpachinipo. Ba kechini atum ta dolo. Sitame chini atum ta do hila. Lasi kechini atum ta chinine no, chinine atum ta ke than thupo. Lasi mo arnisi chethan ponlo na. Lasi lalo. Lasi ilitum ajat kamatha punon, mathathip ajakong do nangji, kroithip ajakong do nangji. Lasi pini kachetong arat do-an aphan ke neli ning akrong pen, neli kamatha dam, lapen neli ahin pen kamatha dam. Anuttin abangphutin sitame Arnam aphan kroithip ajakong kedo atum ansi pini kachetonglo, lasi ansose Arnam ahirjume longponpo pusi ne nehin pen sitame kamatha. Lapen nehin pen nening arlo Arnam ahirjume kehang ta lapu henlo. Pini kachetong arat do-an ke, pini nangphan nangkekroi arat lo. Pini nangphan, pini kachetong arat do-an ke, pini keso lapen kun-e kesung keboi do-an sitame nang Arnam nangpajok lo. Mir alek kachini ke ne. Kopi apot ne chini nangkoklo pini. Mir alek pi apot nephan nangpi-idetlo. Ahokpet Arnam aphansi pi-i nangji apotlo. Sitame pini nesi chinidetlo. Si ne pathe ulo ne pini, pini Arnam si chinilo. Sitame pini nangtum aning nangkangsam Arnam aphan lapen aning kachingsam thu abhokto mate aran tinipi aphan. Si Mahamaya aphi aran tinipi komatlo. Ne methang chijong bok ba he. Ne oi kadokave arat aphan. Si nelo pusi chipudamlo. Lasi nangtum Arnam amumang theklongle ajoine si nephan mir alek nangpi nangkoklo. Lapen ne sitame Arnam apharman si ne chodeng chotlo. Ne methang apharman kali. Ne methang nening arlo chimatha ta ne lalo. Ne pharman kali Arnam. Ne nangpharman si ne kechodeng do. Tangka poisa asap sekai si ne nangpi sitame ne nangpharman si nangchodeng pidun. Lapen mir alek ta ne nangpharman si nangchodeng pi. Banta bohot le nangpachir ta ne nang aphan si nangchedeng. Athe ne nang lam pini pilo. Ne nang kiru nangkhai abang lo. Lasi bangtum pulo. Bangtum le Arnam ta sitha. Arnam nephan athan pilo. Pini bhokto jongsi ave, Arnam kardom abang aram pini pi jongsi ave pulote, Arnam ta ave ta. Arnam aphan kekroi abang ave te, Arnam ta ave ta. Lasi Arnam ta ave puke, Arnam ta chipu nangkokji. Athe itum monit aphan ta ingki abang ave pulo tangte, nahok le dam ta iphan ingki abang ave pu tangte, dampong vangpong thang aning joi dolo. Lasi Arnam atum ta dolo. Bonseta itum kekroi arat kedung, kekroi arat ko-an akethe ma, la-an helo Arnam ta ajak kethe. Non itum Mahamaya ke arat apirthe me dam kroidet. Lasi itum Mahamaya ajak kethe pilo. Kita kok hak si Mahamaya Arnam kethan ta lapulo, nangtum ko-an ma nangkekroi, la-an lo ne jakong. Nangtum jongsi ave te ne ke ne jakong kavelo pusi chipulo. Lapen te eson alam lalo, Mahamaya puke bang akhei alam. Mahamaya. Maha puke kethenei, Maya puke rup. Lake itum Mahamaya akethenei rup suri. Lake rup suri pusi pulang lo, pira sinja tha. Lasi Mahamaya ke itum arje chinine, lapen arje theklongle. Koson le itum monit atum arje kechinipo, arje ketheklongpo. Ganesh ke Arnam lo. Ganesh ningke bang Mahamaya aphan chinine. Mahamaya aphan chini Ganesh ta. Te Arnam le Arnam aphan chini. Sitame Mahamaya ke ase kedo. Ase dokok puvoiphit sitame arje ave. Atur si dochok. Kopine atur ason, ari atur ason, kachiklo atur ason. Lapusonsi Mahamaya ke atur chot. Ahirjume chot, jakong chot, sitame Mahamaya ke arje ave. Te lasi arje koson nangchiklang nangji, lake Ganesh si choningrilo. Pirthe alam ke netum ke hotur pen chihailelo. Hotur si nangthimnaklo. Non ason itum he, coronavirus ke he. Biji chipi pete meme. Lake biji chipi ta memelo. Biji chipi pe ta memelo. Biji chipi ta nang-unpo. Biji chipi pe ta nang-unpo. Laso bemar ke. Lake Arnam asam sandalo. Iya, Arnam asam sandalo. Thik laso nangthasi, pirthe alam abur lo lake. Laso abur ke, halaso Arnam tu hai-edetlo. Hai-edet lake, Ganesh si dhyan dolo. Lasi Ganesh dhyan do pen Mahamaya arje nangchiklangsi. Mahamaya chithanlo. Ne helo nangpai. Pirthe, Durga, Saraswati, Lokhi, Dev, Devi arje. Dev, Devi arup. Lapen pirthe chini nangthaklo. Pini thengpi, thengso, langroi, langjeng, tukong, ingnam, inglong, arlok, ingkang, mino, ten, puso, saru, maino, marak, mare. Pirthe sitame nirup si kemanlo. Nirup si kemanlo. Lasi Mahamaya ke arje detlo. Atur cholo. Bangso atur ave pulo tangte, thengpi ta veng un-elo. Langroi ta nangthakpo. Inglong arlok ta avelo. Monit monor ta avelo. Lasi Mahamaya si atur pi detlo. Ansi laso Mahamaya atur ta si non ilitum. Kadokave ta laso pirthe lo itum rengkok rengdunlonglo. Lasi lalo ilitum kekroi thip nangji ke lalo. Arnam kroi nangji. Anuttin Arnam aphan ta kroi nangji. 33 koti Dev Devi ta do, Dev Devi do. La-an Arnam aphan ta ilitum kroi thip nangji. Kroi thip pen ako puthot 33 koti Dev Devi Arnam arup atur ahirjume konat pen lo Mahamaya. Lasi pirthe alam kopi apotsi non mai meeting ta arloso avarlo. Self help group arloso atum, pinso atum self help group ave. Lapen Arunachal, pinso atum non de, arloso atum si lo. Thik laso nangthasi, halaso sitame Mahamaya si labangso abur kepavirlo. Halaso ta Mahamaya arje nangchiklangsi, labangso hotur aphan kepavirsi, Kailash ilitum ladak pirthe lo, hotur pen kejoklo, hini pen kejoklo, halaso ahut. Thik laso nangthasi, non an apirthe sitame ilitum so arloso ajakong thepi. Pinso atum ta nangpiso chichokri. Pinso atum ta nangpiso aphan chinghon tu. Athe so arloso atum ke Lokhi. Lapen so arloso atum ke hotur aphan parem. Lasi so pinso atum nangpiso aphan chinghon nangji, so pinso atum nangpiso aphan chithengri. Nangpi Arnam si laphan dak lo ke. Lasi nangpiso aphan kachinghon thek atum, nangpiso alam kacharju thek atum, nangso aphan kachinghon thek atum, lahenlo lukhi lo, pinso pusitame lake lukhi lo. Lasi so-arlo so atum jongsi labangso ahem kaboche lo, kaprek kaprek kamatha dam do pulote pinso ko-an nangmatha ingchingoi, laso ahem ke kachingri lo. Lasi ilitum so-arlo so atum penang ajakong do, lapen abur apen aphan kesai ajakong do.